Grace and peace in Christ, mga kapatid. Agyaman na kadete attend you kadete lifeline tayo itatanga gundaway. Ket tatangarod nga gundaway, ay intay nga rod agtultuloy mangi-share, mang-invite kadigiti kakabsat tayo, digiti relatives tayo, friends, office mates, classmates, sino man, digiti amamu tayo. Anyaman ti lugar na kakabsat, mabalin nyo invite isudan because we are now in Facebook Live and meron na din tayo sa YouTube Live. So, praise the Lord ket dating platform nga intinigad kanya tayo ket itultuloy tayo nga rod nga amwen ni Hesus Kristo ti pinagbiag tayo ket encourage tayo met tigiti tattao nga mas maawatan dapay babaen ka detoy pinag-share tayo kadto nga live. So, by the way, sa gayam ni Danmark Benavides, katatangarod nga gundaway, habang i-share tayo dati Facebook Live tayo tatanga kakabsat, yabak nga rod ini Brad, ay Kuya Clifford, nga mangi third kanya tayo iti sangkabasit nga icebreaker. So, may I call on Kuya Clifford. Hello, Kuya. Ay, good evening, kakabsat. So, amok nga adu dagiti challenges manen ayang it is by God's grace that we are here so that kakabsat inti nga rod pala ang mangwat-wat iti panunot ken rekrik na. Aya. So, let me share my screen, kakabsat. Okay. So, no makita yung kakabsat, ada ito datay, ay ayamin tayo itatan. So, this is called fill in the missing word. Okay? It is a very powerful community word, kakabsat. The word is powerful to break and build. Okay? To break and make. Kas lang kasay iti word ni God. So, nga isumad laang iti subject tayo, isumad iti standard iti pinag-obey tayo, kakabsat. So, we have our comment section in the Facebook Live, kakabsat. Mabalingay ta kayo nga comment so that I can see no sino dagiti usto iti panagsungbat na. Okay? So rugyan tayo nga rod, kakabsat. You try to write, kakabsat, at the talo nga choices na dito. So in Matthew 8:7, Jesus said to him, "Shall I come and blank him?" Sana ti missing word tayo, kakabsat. Kita and man, is it heal, feed, or help? Okay, kita ay kiti Facebook Live, kakabsat, na nadigitay, sungsungbat tayo. Is it heal, feed, or help? Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so aday ni may isa nga nagsungbat. Sigurahan nga pamilyar di gid duma. It is heal. Okay, dadua gayam. Okay, shall I come and heal him? Praise the Lord, Kuya MJ and Sis Alice. John 3:16. Oh, ready tayo nga basbasa amin. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Okay. Ano natin missing word, kakabsat? Is it love, loves, or loved? Okay. Sige. Type lang, kakabsat. Okay. Nangunguna pa rin. Adawela, di tayo naud-udi ay ati anana. Naud-udi ti internet connection na siguro. So I can see here the answers. Most of them get loved. Okay, ano ba tagpepe so kakabsat? Kitaan man. So the right answer is loved. It is with D, kakabsat. So makita dito ay digitay sungbat ni Kuya MJ, Sis Alice, Sis Maristea. Okay, so marsalo ni Shawi, ngayon kurang TD. Okay, praise the Lord. And the rest, ustumet, kakabsat. Sige, for next verse, we have Mark 3:4. Then Jesus asked them, which is lawful on the Sabbath, to do good or to do evil, to blank life or to kill. But they remained silent.
Is it lift, save, or gain? Is it lift, save, or gain? Anya nga tati usto nga, sungbat na, kakabsat. Okay? Love pa lang, di magkikita, kakabsat. Okay, very active talaga, sis Alice. Okay, may isa ka digiti umon una. Awan no ka ti sae, Kuya MJ? Si Shane, save. Oh, amadilat tata saver, mang Kuya MJ. Okay. The right answer is save. Although I can get it, but importante kakabsat nga kompleto digiti letra tayo. Okay? The right answer is save. We have also from Luke 4:8, Jesus answered, it is written, worship the Lord your God and blank him only. Okay, anat answer tayo kakabsat. Is it follow, serve, or trust? Follow, serve, or trust? Worship the Lord your God and blank him only. Okay. Nauna naman dito si Shane. Okay. Alapas-pasan tayo kabsat kag type. Ayan. Awag sa sarunod dalang aro din. Okay. Serve, worship, anak ano? Si Zinya, worship. Awamat worship to your choices, kabsat. Okay, the right answer is serve. Okay. Worship the Lord your God and serve Him only. Okay. Siguro, last two tayo. Jesus answered them, destroy this temple, and I will blank it again in 3 days. So, ana iti right answer, right word to fill this John 2, verse 19 kakabsat. Is it raise, build, or rise? Okay? Dapela pakamat ni Ate Ali. Serve. Okay. Jesus answered them, destroy this temple and I will blank it again in 3 days. I will. Okay. Nagsasarunodan, we have raise. Okay. The right answer kakabsat is raise. And only Brother Lawrence got the correct answer. Okay. Although synonymous is una, but this is from the NIV kakabsat nga nangalaan mi, it is race. Okay? Next, last one siguro, and then we proceed now to our worship. Acts 22 verse 8, who are you, Lord? I asked. I am Jesus of Nazareth, whom you are blank. He replied. So this is Paul and Jesus conversation. Okay? Is it oppressing, destroying, or persecuting? Oppressing, destroying, or persecuting? Okay? I am Jesus, whom you are persecute. Persecuting ka naman. Sige, kakabsat. Sige lang. Type pi. Okay. Di dardaras dakat kurang-kurang iti letradan kakabsat. But praise the Lord for these people who are actively participating. The right answer kakabsat is persecuting. So, dito lang kakabsat. I hope at least we have learned nga importante talaga iti word. Aya kakabsat. Sige nga Rod. So ipasa kini Mr. MC Brad Denmark. Praise the Lord. Thank you, Kuya Clifford. Kat agyaman na kadati makaparemind. Halang nga nag-enjoy kat makaparemind nga talaga digiti sasao iti Dios. So tatangarod nga gundaway, intay nga ro din i-worship ni God, sakbay tay nga rod nga i-worship ni God, antay nga rod agdumog ta agkararag tayo. Kararag tay nga rod. Amami nga nailangitan agyaman kami kadati oras nga impaay mo kat sika iti Dios mi nga karapat dapat nga si kalaeng ti yun unami, si kalaeng ti itantan of me ti pinagbiag mi. Kat gyamanak o Lord God ti kinaimbag mo, ti pinagbiag mi kat si kangarod iti kanayon nga adda kanya mi oray ginadayo kami tat nga gundaway kat gapo iti
Holy Spirit nga sikat ti mang-remind kenyami naging ada dita kanayon ti pinagbiag mi. Ket dati nga rod ti idawat mi nga karoon kami iti pure heart nga mangdaydayaw itinagan mo. Ito idawat mi itinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Amen. Okay. Let's worship our living God. Kuya Angelo. Let's praise the God who lives because He is the God of all ages. Let's sing this song, God of Ages. our God. That's why this moment, let's worship Him with gladness in our hearts. Let's sing this song, All to Us.
brothers and sisters. Precious, precious cornerstone, sure foundation, you are faithful to the end. We are waiting on you, Jesus. We believe you're all to us. Precious cornerstone. Precious cornerstone, sure foundation, you are faithful to the end. We are waiting on you, Jesus. We believe you're all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. Only Son of God. Only Son of God, sent from heaven, hope of mercy at the cross. You are everything. You are everything. You're the promise. Jesus, you are all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. You're all. You're all to us. You're all to us. You're all to us. You're all to us. For the last time. You're all to us. You are. When this passes. When this passing word is over, we will see face to face, and forever we will worship Jesus
Praise God. Thank you so much, Kuya Angelo. Yes, Lord. Di bagbaga na tatay that Jesus, our God is for para kanya tayo amin. So tatangarod nga gundaway, entay nga rod ipakilala nga rod iti mensahero tayo tata, di speaker tayo tata, babaen iti biyag ni Kuya Doming ket mas maawatan tayo pa iti sao ti Diyos ti pinagbiag tayo. Sakbay tayo nga rod nga dinggen iti mensahe iti Diyos, babaen iti life na, entay nga rod agkararag. Let's pray. Amami nga nailangitan, o Diyos sika iti mangted iti wisdom nga sikat ti mangopen iti puso ken panunot mi tanong mas maawatan mi dati nga mensahem nga impa ited mo iti biyag ni Kuya Doming ket sika nga rod nga mangi part iti puso mi ken ti panunot mi nga dati nga mensahem ket hanlang nga ingana tatta kundi mi apply mi iti pinagbiag mi dati nga rod ti idawat mi iti nagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Nga rod dinggen iti mensahe babaen iti life ni Kuya Dom. Naimbag narabi di amin kayem kan kabsat ken Kristo ti pamindison kuma ti apo ket adda kada tayo ket iti nato nga rabi iti pagsasaritaan iti panggep you are saved by God's grace through faith wenno iti Ilocano naisalakan ka gapo iti parabor iti Dios babaen iti pamati. Kaya dati man iti keywords tayo, absat, iti Ilocano, taga po iti parabor iti Dios, may salakan tayo, babaen iti pamati, sanyo nga salakan ti bagiyo, kaya po iti naramidyo, insagot kada kayo ti Dios, iti panakaisalakan tayo, tapno awan, iti mga ipasindayag, iti datoy. Kaya umuna nga punto, mamati iti parabor ti Dios, apakaisalakanan. Una na dito keywords tayo, taga po iti parabor ti Dios, na isalakan tayo, babaen iti pamati. Ket masarakan tayo kapsat, iti keyword, cross reference tayo met, ito'y San Juan 3:16, una na dito ay gapo iti kastaunay panagayat ti Dios iti lubong, inted na, ti bugbugtong anak na tapno siya, sino man amamati ken kuana, saan amatay o diket agbyag nga ang nanayon. Stamiten iti Roma 5:8 ngem impakita ti Dios ti ayat na kadatayo idi managbasol tayo pay laeng natay ni Kristo gapo kadatayo. Anya kadi ti parabor iti apo. No parabor no kuna tayo absat dahito ket maysa nga nindaklan nga sagot nga saan tayo pulos amikari when deserve nga umawat ngem gapo iti nindaklan nga ayat ti Dios ket nagbalin nga posible babaen iti pamati tayo. Makikita tayo dito ikabsat nga napaka-importante iti pamati nga isu iti mangtignay iti puso ti Dios nga manglukat ken mangibuyat iti aglaplapunusan a parabor na kada tayo. Anya nga rod iti aramidan tayo absat, mamati iti parabor iti Dios apakaisalakanan. Iti pamati isu ti tulbek amang lukat iti ruangan ti parabor ti Dios apakaisalakanan. Adda kadi digiti banbanag nga makaapektar iti pamati tayo. Kasanutay nga maator digitoy tapno awan tubeng ti parabor iti apo ket maawat tayo asibuslon iti parabor iti apo. Ket ti may kadwa apunto pagsaritaan tayo agtalek iti naramid ti Dios a pakaisalakanan. Kunana ditoy keywords sa anyong ensalakan ti bagiyo gapo iti inaramidyo. Iti cross reference tayo kung namin dito first umuna nga Pedro 3:18 na minsan anatay ni Kristo may paay iti amin tapno papakawan digiti basbason tayo. Natay tinalinteg a tao gapo kadigiti nakillo tapno ya sedig na kayo iti Dios. Napapatay iti bagi
ngem na pagungar iti espiritu. Anya kadi a klase iti pinagtalek iti kalikagom wenno namnamaen ni Apo kada tayo. No agtalek iti naramid iti Dios no kuna tayo. Saan na magapu iti naramid tayo no diket babaen iti aramid wenno bileg iti Dios nga napasamak daytoy. Ti pa nakasalakan tayo kabsat ket saan a magapu kadigiti inaramid tayo. Akas panagsingsingpet, panagtulong iti padatay nga tao. Wenno daytay kinarelihiyoso tayo. No diket maiga po iti inaramid. E Apo Jesus, ijay krus. Awanen iti sabali pay awagas. Anyang artaramidan tayo. Agtalek iti inaramid ti Dios apakay salakanan. Iti panagtalek ket isu iti panangisuko iti biag. Kayo iti addaan pa nakabalin amang isalakan kada tayo nga awan sa bali no dilaeng ni Apo Jesucristo. Ket daytoy iti may katlo nga punto, awaten ti sagot ti Dios apakay salakanan. Una na dito'y keywords tayo, insagot kada kayo ti Dios ti pan nakaisalakan yu. Tapno awan iti mga ipasindayag iti daytoy. Cross reference tayo iti muna 1, 5, 11, 12. Daytoy nga rod ti pameknek inikkan na tayo iti Dios ti biag gagnayon ket masarakan daytoy abiyag iti anak na. Ti tao pagtaengan ti anak at taenmet ken kuana ti biag. Ti saan pagtaengan ti anak ti Dios saan met agtaeng ken kuana iti biag. Anya kadi asagot ti may bilang mo kabsat kapatgan ken ka. Saan kadi nga no nakaawat ka iti napatay asagot ken nalaos iti panagyaman ken panagpakumbabam anaawat mo dayta amay sa kapatpatay nga sagot asaan ka may kari. Pero saan ka nga deserve, ket awan pulos, iti inaramid mo, ket awan pulos, iti may pagpanagkal mo. Saan ka di, nga no, kapateg, dahil nga sagot, ket sobra iti panagayat, ken panang salimetmet mo. Nang nangruna pa'y kabsat, iti nindaklan, asagot ken kay ti Dios, mismo, ni Apo Jesus, nga isu, iti poon, ken gubayan, iti biyag. Tano inawat mo ni Apo Jesus, dita pusom, ken iti biyag mo, inawat mo meten iti biyag gagnayon. Kaisot kapatgan, nga sagot, nga mabalin mo nga ikutan, iti agnanayon. Kaya tasawen, makipagrelasyon ka ken Jesus, akas Lord, ken Savior, ket sika ket simrek, iti agnanayon nga ayat ken pamati a relasyon iti Apo. Ket anyang artaramidan ni kabsat, awaten ti sagot ti Dios apakay salakanan. Ti sagot nga isu ni Apo Jesus apakay salakanan ket rebeng nang awatem ken salimit betam. Kamanting aro den kabsat iti application summary. Ti umuna nga kinapudno, ano punto itayo, nagsaritaan tayo, pamati iti parabor iti Diyos, apakay salakanan. Iti pamati, isu ti tulbek, amang lukat iti ruangan ti parabor ti Diyos, apakay salakanan. Adda kadig iti pambanag, ang makapektar, iti pamati tayo. Kasano nga maatur dagitoy, tapno awan tubeng ti parabor iti Apo, ket maawat tayo, asi bubuslon iti parabor na. May kadwa, agtalek iti naramid ti Dios apakay salakanan. Iti panagtalek ket isu iti panangisuko iti biag. Wenno iti biag tayo, iti addaan panakabalin ang mga isalakan kada tayo. Awan sa bali no dilaeng ni Apo Jesucristo. Dahito iti saludsod nga absat, adda kadipay sa bali nga pamatyan apakay salakanan malaksid ken ni Kristo.
ken itinalpasan nga inaramid na ije krus. No addaman sa bali nga pamatyan tayo kabsat ket pagbabawyan tayo datoy. Ket italek tayo laeng ken Kristo ken itinaramid na pakaisalakanan. Ti maudi awaten ti sagot ti Dios a pakaisalakanan. Kastay ko nakita tayen ti sagot ti Dios kay isu ni Apo Jesus a pakaisalakanan ket rebing lang awaten ken salimit-mitan. Adda kadigiti banbanag nga awaten itinaldaw aldaw nga makaagaw wenno pangisuksukatam ken ni Kristo. Maamiris mo kadiitan iti kinapateg ni Kristo iti biag mo nga isu iti kapatgan asagot iti Dios ken ka. Ta isu na laeng iti pakaisalakanan. Unay kabsat ken awan ni Kristo awan met iti biag. Ngem adda ni Kristo iti biag mo adda iti biag. Narod, anya ti aramidem tapno maawat mo ken agtaeng ken ka ni Kristo ken iti biag gagnanayon. Kumararag tayo. Wa po Dios nga nalangitan, agyaman kami iti daytoy nga sasaom, agyaman kami tinadaklan nga parabor mo. Patib kerem kadi iti pamati mi, kasan kami nga agdwa-dwa iti nindaklan a parabor mo, iti nalpasen nga naramid mo di krus, iti nindaklan nga sagot mo kada kami. Awatin mi daytoy nga napnon iti pamati ken panagyaman ket agyaman kami wapo tulungan na kami nga sa limit-mitan daytoy nga indaklan nga sagot ito indaklan nga parabor ken ito nga biag ngented mo kada kami ito nga rodi kita like mi ken yaman mi itinagan na po mi Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Kuya Doming. Agyaman kami kada ito yung mensahe, hanggang po iti Diyos. Iti biyag mo, O Lord, ganyan na usar, tanong mas maawatan mo iti panakaisalakan. Panakaisalakan tayo babayan kina Yesu Kristo. Itatangarod nga gundaway, mas kaya tayo pa nga mas maawatan tayo pa dito nga rod nga panakaisalakan tayo. Babayan iti pinangi-present, gospel presentation ni Sis Ria, ket may isang kabsat tayo nga nga taga Lawag. Again, katatangarod nga gundaway, tulungan tayo, denggan tayo nga rod dito nga gospel nga i-present kanya tayo ni Sis Ria. Sis Ria? Naimbag nga oras tay amin gagayem ket kumangayam ambok ti bagik siak ni Ria may ugot ket pakaragsakak nga i-share kanyayo dito yung indaklan nga plano ken ayat ni Apo Dios kanya tayo. Ngem sakbay ti amin kamusta iti relasyon tay ken ni Apo. Ket makuna iti sabali siguro wenno makunayo gagayem ket okay met siguro ti daduma ket okay na okay ngem nakitkitan ti ngamin gagayam ket deto iti kakaimportantean nga maadan tayo iti relasyon tay ken ni Apo Dios ket garud rugyanak mangan nga i-share kanyayo deto in indaklan nga plano ken ayat na kanya tayo. So ti Dios ket ayat na santuan na pudno ken kukana iti biag. Pinarswa iti Dios iti tao tapnon maadanda iti nauneg nga relasyon ken ayan ayat ken kuana. Ngem dito nga relasyon ket haa nga nagbayag gapo iti basol. Dahil nga basol ket isu na iti rason no apay nga isina iti first parents tayo ni Aba ken ni Adan iti relasyon da ken ni Apo. Ket dito gayem nga basol gagayam ket natawid tayo akas kunan iti Roma 3:23 ti amin nga tao ket nagbasol ket nagkurang da iti kinadayeg iti Dios. Ket nukit-kitan tayo gagayem ti tao ket managbasol ngamin iti 10 commandments pa lang ni God akas kunana iti Exodus chapter 20 verse 13 nga haan ka nga agpapatay. Ngem siguro gagayem datayo ket tapadasan tayon iti gumura iti padatay nga tao. Ket nalawag akas kunana iti umuna nga 1 kapitulo 3:15 nga di siya sino man
agumura iti pada na nga tao ket kasla namet lang pinatay isunan. So nalawag gagayem nga ti tao ket may nagbasol ket adda nga rod iti kasukat dati nga basol. Akas ko na iti nasantuan asurat iti Roma 6:23 ti supapak ti basol isu ni patay. Ket adda nga rod iti duwa nga klase iti papatay. Dati tawagan nga physical nga ipapatay ken spiritual nga ipapatay. So anya ti kahit nga sawen iti physical nga ipapatay. So dati ti panakaputed iti angis iti tao ket matay isuna. Spiritual met nga ipapatay. So dati ti panaka isina iti relasyon tayo iti Dios gapo iti basol. Ket adanto nga rod iti pagtungpalan iti matay iti physical ken spiritual. Naluwag ko na iti sao ti Dios iti Hebreo 9:27 nga maminsan ang matay iti tao kalpasan na ukuman iti Dios. So ay narti pa kaukuman iti matay iti tao. Or ay na ba iti pakaukuman iti tao nga agar-aramid tinasayaat ken mading nga aramid. Ket may santulang iti pangipanan ni Apo kanya tayo mabalin nga iti impyerno, mabalin met nga iti pagarian na. So sino ba nga rod iti mapan iti impyerno? So nalawag ko na iti paltiing 21:8 akas ko na ni Jai, ngem nakabutbuteng to, ti pagtungpalan, dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti nadarep, dagiti mampapatay, dagiti manakikamalala, dagiti agrukbab ka, dagiti jojosen, dagiti managanito, ken amin yung ulbod, agyan danto, iti gumilgil ayab nga apoy ken asupre, nga dito iti may kaduwang ipapatay, wano awagan ti tao nga impyerno. Ket nalawag gagayem akas ko na iti Roma 3:23 datay amin ket managbasol isu nga deserve tayo actually mapan iti impyerno ngem iti tao kayat nga maisubli iti relasyon na iti Dios nagaramid garod isu na ti bundaway wenno way tapno isalakan na iti bagina ken maisubli dati nga naperdi nga relasyon na iti Dios ket tug-ubraen ti tao tapno maisubli iti relasyon na ken ni Apo ket umuna agaramid tinasayaat dati ket nakapinpintas nga obraen gagayem kasi no makatulong tayo iti padati nga tao ket nalag-an jirik na tayo. May kadwa agsingsingpet tayo so dati matay no agsingsingpet nga min ket ado iti mangay ayat kanya tayo dit magayem tayo ken may katlo agbasa tayo ken may kaupat agpakarelihiyoso. So nakitkitan tayo ket napintas dagito nga aramid ngem haan nga isu iti wagas tapnon isalakan or maisalakan tayo ket kunana iti nasantuan asurat iti Efeso 2:8-9 nga babaen iti grasya ni Apo Dios ken ti pamati ken kuana datay ket na isalakan. Saan tayo nga isalakan gagayem iti bagi tayo gapo kadagiti inaramid tayo no diket di insagot iti Dios ti panakaisalakan iti tao tapnon awan ti siya sino man amay pasindag iti daytoy. Ngarud gagayem gapo ta ti Dios ket managayat isuna iti nangaramid iti solusyon tapnon maisubli dato nga naperdi nga relasyon tayo ken kuana. Akas kunana iti sao ti Dios iti 1:3-16 tagaputakas sa unay iti panagayat iti Dios iti lubong inted na ti bubugtong anak na nga ni Jesucristo tapnon ti siya sino man ang mamati ken kuana sana matay no diket ti maadaan ti biag nga agnanayon. Ket nga rod gagayem adda iti talong nga pamatyan tayo may panggep ken ni Jesus. Akas ko na iti nasantuan asurat iti Marcos 1:1 mamati tayo nga isu na ket anak ti Dios. May kadwa nga pamatyan akas ko na iti umuna nga Pedro 3:18 na minsan anatay ni Kristo ang maipay iti amin tapno mapakawan dagiti basbasol tayo natay iti nalinteg a tao gapo kadagiti nakillo tapno yasideg na tayo iti Dios napapatay iti bagi ngem napagungar ti espiritu. So anya ba iti kayat nga sawen gagayem iti napapatay iti bagi. So ni Jesus a Dios nagkatawang tao nailan sa cross ket amin nga rigat insulto ken dusa ko mga para kanyate nga tattao managbasol isuna iti nanglakam amin kadagitoy ket babaen dara na nga nagais iti cross napakawan ken naugasan ti basbasol iti sangalubungan ket nga rod halangan natay ni Kristo akas kunana iti may katlo nga pamatyan iti nasantuan asurat iti umuna nga Korinto 15:3 aging ganat 4 nga ni Jesus ket nagungar iti may katlong aldaw nga daytoy iti mangipaneknek
nga ni Jesus ket pudno nga Dios. Ket itagagayem nalpasen iti wagas ni Apo tapnon maisalakan iti tao. Anya nga rod met iti kailangan nga response mo, wenno rembeng mo nga obraon tapnon maawat mo dati apan nakaisalakan. Kinunati sa ti Dios iti 1:5:24 nga ti siya sino man nga dumngeg ken mamati iti Dios Ama nga nibuon kini Jesus at dati talo nga kari nga maawat na. Umuna, dati tay maadaan iti biyag nga agnanayon. So dati tay solusyon gagayem iti panakaisina tayo iti Dios gapo iti basol. May kadwa sa anton ama ukom. So dati matay solusyon iti panakadusa tay kuma iti impyerno gapo iti basol. Ket may katlo nalasat nanti patay ket semreksunan iti pudno nga biyag. So dati gayem tay pudno nga biyag gagayem iti sidong iti Dios kasi uraan yaman ti kasasaad iti may nga tao nabaknang man isuna wenno nakurapay nakaadal wenno saan ngem ti imatang ti Dios nuhan nga maisubli iti relasyon iti tao ken kuana daytoy ket patay ngem no dumngeg ken mamati iti tao nalasat nan iti patay ket semreksunan iti pudno nga biyag. Kasano nga rod nga maamuan nga ti tao ket pudno mamati. Kinuna iti San Juan surat iti paltiing 3:20 denggem addaak nga agtaktak der iti ruwar ket agtuktuktukak iti ruwangan no adda makangeg iti timek ko ket luktan na iti ruwangan sumrekak to iti balay na ket agkalanglang kamto nga mangan. So no pudno mamati ka awatom nga rod dating imbitasyon ni Jesucristo tapnon maisubli dati nga relasyon mo maisubli dati nga naperdi nga relasyon mo iti Dios ket kasano nga rod nga awaten dating imbitasyon ni Jesus akas ko na iti Roma 10:9 tano babaen iti panagsao ipaduyakyak mo ni Jesus isu ti Apo ket patsem di tapusom a pinagungar iti Dios may salakan kanto ket babaen iti puso mamati tayo ket mapalinteg tayo ken babaen iti bibig agi paduyakyak tayo ket maisalakan tayo ket ngarud adda iti rumben mo nga obraen itatangon daway. So umuna kunan ijay ipaduyakyak mo nga ni Jesus a Dios ken mangisalakan iti panagbiag mo ken naimpapusuan a panamati. Ket kasano nga aksepon ni Jesucristo di tabiyag mo sa babaen iti maysa nga kararag. So dati nga kararag gayam ket adda iti upat nga linaon na umuna dati iti aminem nga sikaket managbasol agbabawi ka ken dagiti nga basol ket hanmon to nga obraanen dumawat ka iti pamakawan iti Dios o dumawat ka iti pamakawan ken ni Apo ket may kadwa nga obraem wenno pamatyam dati tay mamati ka nga ni Jesus a Dios na tay isuna para kadagiti basbasol mo ngem nagungar iti may katlong aldaw. May katlo, so dati tay pastrikem, lukatam tapusom pastrikem ni Jesucristo akas Dios ken mangisalakan ken kahala nga itattano diket di ti agdanayon ken may kaupat agyaman ka iti pamakawan kadagiti amin nga basol mo kasamet pa iti baro nga biag ken ta Espiritu Santo nga inawat mo ita. So kararag ti nga rod ket surutan dak ket kumalang nga dati nga kararag ket usaran nga personal nga kararagyo nga na Jesus talaga ket akseptaran nyo di tabyagyo akas Dios ken mangisalakan kanyayo ken awanen iti sabali. Agkararag ti nga rod wa Apo Dios agyaman na kita nga oras anangegak dagiti sasaom ket itatta o Apo aminek nga siya ket managbasol ket dumawatak iti pamakawan mo mamatiak nga ni Jesus a Dios nga anak mo na tay isuna para kadagiti basbasol ko ngem nagungarmet lang iti may katong aldaw itatta lukatak deti puso ket pastrikek ni Jesucristo akas Dios ken mangisalakan kaniya agyaman na karod iti pamakawan kadagiti amin nga basol ko kasamet pay ti baro nga biag ken ta Espiritu Santo nga inawat ko ita dati nga rod ti kararag ko tinagan ni Jesucristo. Amen. So, praise the Lord. Ket kunana iti sao ti Dios iti
or John 1 verse 12 nga siya sino man nga umawat ken mamati ken kuana or namati ken kuana adda ti karbe nga nakas maysa nga maawag nga anak ti Dios. Ket rumbeng lang arod nga deti nga na-open nga relasyon ti ken kuana ket agtuloy-tuloy ket I encourage everyone nga all of us will DJ mauneg or umuneg ti relasyon na ken kuana babayan iti panagkararag, panagbasa at Biblia ken one way nga umasidag ti ken kuana ket through Bible study. So I encourage nga dagiti nakangagtata ket willing da nga agpa-follow up no agpa-Bible study. So God bless everyone ket sapay lang kuma tagtultuli tayo nga mangubra iti pagayatan ni Apo Dios. Praise the Lord. Agyaman kami iti biyag mo, brad, sis Rhea. Tatangarag nga gundaway. Inte nga rod pagtutungtungan deti mensahe nga inted niya po tayo nga Dios kadigiti nang-invite kanya tayo. Ang kay dapat nga agduadwa nga mga approach kanya da kakabsat ken gagayem i-approach chatan nyo isudat anong mas maawatan tay pay digiti anaman ti inpaay ni Jesucristo kanya tayo. Itatangarod ket tulungan tayo kitinulong tayo kakabsat nga ikagikan ti schedule nga tanon mas mamiris tayo pa deti sasaot ti Diyos pinagbiag tayo. Sa tatang gundaway iti nga rod iti 5 minutes nga pinang communicate or pinang chat or pinagtutungtong kadigiti nang invite kanya tayo or digiti in-invite tayo or digiti digiti nagbuya nga kadati live nga tanong mas maawatan da detoy. Accept tayo kung kurang man dati 5 minutes accept kayo tis sa baling schedule tanon haan nga masayang dati mensahe iti Dios ti pinagbiag tayo. So ay dingarod kakabsat 5 minutes contact niyo digiti nang invite ken in-invite yon kakabsat. So tatangarod kakabsat deti nga rod breakout room tayo ket deti lata deti tingastan announcement tayo kakabsat. So deti announcement tayo diti tayo pay nga mas maawatan digiti mensahe ti Dios itatanga gundaway. So remind ko lang kakabsat deti lifeline haan pulos nga maputol detoy every Wednesday isuna 6 to 7 PM. So adda deti pay ket adaan tayo iti lifeline topic review dati ket pagsasaritaan dang anamet tinaawatan da kadati mensahe iti Dios itatanga gundaway ken dati halang nga dita kakabsat ket adaan tayo iti DIPF dati ket personal nga pinagtungtong personal nga pinagtungtong tayo iti Dios mo kasano iti daytoy damagen tayo kadigiti nang invite kanya tayo no ana ba dati day in prayer and fasting. Tatangarod kakabsat halang hanggang dita daan tayo dapat dati freedom in Christ amo tayo tatingal di mensahen winawayaan na tayo iti Dios babaen iti parabor na nga intad na kanya tayo ket intayo pay amirisan anaw digiti makapigil kanya tayo so dati FIC Freedom in Christ. So March 26 set you dati kakabsat kadigiti na encourage nga ag-join ka dati FIC kadigiti hampay nga na-encourage kakabsat ket mabalin nyo nga damagen digiti nang-invite kinyayo tun anong or kasano dati FIC. So dati nga rod kakabsat every Sunday dati Sunday worship service tayo mangripod aggregation na ti 8:30 to patigana ti 10 AM
halang nga Facebook live tayo kakabsat, dapat YouTube tayo. So, JSOL class kakabsat, every Sunday etoy, ngim itatangag dawi, ada iti 2 weeks nga application tayo. So, mangrugi iso na iti 1:30 to 2:30. Ngim di application kakabsat, halang nga every Sunday kundi everyday dapat nga i-apply tayo, digiti na learn tayo, nga gapo kina Yesu Kristo. Tatangarod, intay nga rod, iti closing prayer. Idalwan na tayo ni Kuya Doming. Kuya Doming? Yes, good evening, brothers and sisters in the Lord. Kat intay mga rod agkumog, intay mararag. Tuwa po Diyos ang managayat at tuy kaming agyaman itinaindaklan a parabor mo, kastamit ten iti ayat mo, iti tumunggal may sa kada kami. Tanuman pay o Lord God, da kami ket saan nga may kari, kapu kadigiti pasbason mi. Babahen iti ayat mo, ken iti kinabaknang iti grasyam, ket inaramid na kami o Diyos, nga anak mo, babaen iti pamatimikan ka. Kinagyaman kami Lord, iti dito nga baro nga biyag, ented mo kada kami, kaya tulungan na kami wapo, nga salimit bitan may dito nga baro nga biyag, ented mo, ken agbyag kami tagaldaw-aldaw, babaen iti bileg mo, ken iti nabuslon aka grasya iti tumunggal maysa. Nagyaman kami o Lord nga iti dato nga lawas, sapay ko Lord taday sasaom nga iso iti naawat mi iti dato nga gundaway, iti suda tagbalin nga kired ken pigsa, ken silaw ken encouragement iti tumunggal maysa, tapno ti kasta ket lalo pay nga dumuras iti panagayat mi ka ken tuiptip kerpay iti pamati mi, tapno ti kasta Lord ket masurot da ka nga adaan iti panagtalek. Kaya tagyaman kami o Diyos nga inakam salwadan iti dito yung unos ti makalawas. Kaya italek may o Lord digiti bibiyag may. Tagyaman kami Lord iti panang salwad mo iti tumugal maysa, kasamit iti panang bendisyon mo. Kaya iti raramiden may nga tas na nangrona na iti panangi waragawag iti ebanghelyum nga iso iti pakasalakanan digiti mamati ken umawat ken ka. Digiti nga rod iti taleg may ken pagyamanan may iti nagan na po may Yesus. Amen and amen. God bless everyone. Let's sing this closing song. Intay nga ro din, kada ti closing song tayong kakapsat, idalwan na tayo ni Kuya Angelo. Let's lift high the name of Jesus in this place. Let's sing this song. Sing, sing, sing. Sing, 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 and make music with the heavens.